Спонсор выпуска новостей – торговый центр «Фабрикант». Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики. Хау мұхағыз, эфирді яңлықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Сибай гимназия интернатында ерендік оқушылары мәргәндер клубы асылды. Онда оқушылар ғана түгел, оқытушылар да оқтан атырғырыны. Патриотик айлық секторында клубта шүгіленшілері ярыш ойыштырды. Бындай клуб булдыру идеяһы күптән барлыкка килә. Былтыр гимназия интернат җитәкчелеге хыялларын тормышка ашыру өчен күрше 10нчы мәктәптән подвалын ремонтлай башлай. Физкультура укытучысы клуб җитәкчесе Хөрмәт Таһиров укучылары белән берлектә ең һәдганып эшкә тотына һәм подвалды танымаслык итеп эшләп тә куя. Быел иһә клуб уңышлы гына эшләп китте. Киләсәктә улар грантта катнашып карамалдар һатып алу теләге менән яна. Турнирда клубта шөгыльләнүче барлык укучылар катнашты. Башта бәләкәстәр класслар ярыша, унан өлкәннәр ярышты. Шуныһы яхшы, безнең кайбер балалар уже монда өйрәнеп, хәтта уже катнашалар өлкәннәр белән ярышта, и шунда призлы урындар алалар. Мин уйлыйм, бу нык яхшы һөнәр. Балалар өйрәнәләр, төз торырга, матур көчле куллары булыр, целеустремленный, цель күреп, в общем, мин уйлыйм, бу бик яхшы. Тренер Хөрмәт Зөбәер улы укучыларның ярышуын көтеп кенә ултырманы, уктан ату буенча осталык классы узгарды. Халыкара, Рәсәй, Төбәк, кала ярышларында катнашып беренчелек яулаган мәргән укучының һәр һүзен таллары йотлыгып тыңланы, һәр хәрәкәтен отып алырга тырышты. Балалар бик тә тырышып йөриләр, шу төштән һуң гелдә балалар шунда булалар инде. Монда клубта төзегәнгә без шатбыз. Ук, яндар. Нимә кирәк безнең интернет алып биреп тора Аллаһка шөкер. Шулай, ошында балаларды үстереп, республика сарып, даже Рәсәй киләмендә алып йөрергә дип уем бар инде. Шулайдарыбыз Алла үрһә насип булһын, теләкләребез кабул булһын. Ошо безнең интернат балаларын ничектер үргә күтәрергә уйлаган уебыз Алла үрһә Турнирдар һәм ярышка анализлар яһалды, җитешһезлектәр, уңышлар барланды. Осталыкта арттыру җәһәтеннән дә кәңәшләр бирелде. Укучылар ярыштан бик канәгать һәм киләсәктә башка тарафта да узгарылган турнирдарда үз мөмкинлекләрен һынап карарга әзер булуларын белдерде. Фаруаз Рафиков, Руслан Камышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар. Сибай сәнгать колледжында баланы бишектә бәүтәү һәм тәрбияләү буенча осталык классы үтте. Сарана Башкортстан Республикасының ат кылынган мәдәният хезмәткәре Асия Гайнуллина оештырды. Осталык классы барышында Асия Султан кызы сабыйдың әсә карынында ук үз ара бәйләнештәре, бала тугас уны багыу, ярату, бәпләү турында һөйләне. Туган телдә аралашуның әһәмияте, иртәнсәк иркәләп уяту һәм башкалар турында ла һүз кузгатылды. Бынан тыш ул бала багыу буенча язылган үзенең электрон методик алымдары һәм китапсыктары менән таныштырды. Асия Султан кызы курсак ярдәмендә осталык классы күрһәтеп, уны бишектә бәүтү һәм сабый менән аралашу нескәлектәрен өйрәтте. Улам ул булыр, илдән батыры булыр, кәләш алган ул булыр, геял биргән ул булыр, сәтістә, бигрәк матур бәпестә, сәтістә, бигрәк матур бәпестә. Һәм дә әгәр без баланы һөеп уятсак, һөеп йоклатсак, матур итеп тәрбияләһәк, ошо алымдарды Башкорт халкында традицион бала багу алымдарын куллансак һәм уны халыкка кире кайтарып бирһәк, бәлки без замандың аламалыкларынан, яманлыктарынан бер аз балаларыбызды үзебезнең якка каратып, юлып алып калырбыз дип уйлайм.
Осталык классында сәнгать колледжы студенттарынан тыш онлайн рәвештә лә 90-дан ашу ата-әсә лә кушылды. Улар баланы тәрбияләүдә халык алымдарын куллану да отышлы булуын белдерде. Бындай сара уку йортында адна һайын узгарылып, онда тәрбиягә кагылышлы мөһим темалар да күтәреләсәк. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиков, Оскар Зарипов, Любовь Карпова. Яңлыктар өсөн. Өфілі Башқұртстан дәүләт концерт залында өлгілі Башқұрт ғайләһе 2022 Астық республика конкурсының финал этабы һәм еңүселәрҙе бүләкләү тантанаһы үтте. Ертегән республика байрамы күсниктәрендә ойыштырылған конкурста Сибайдан Хәсәновтар ғайләһе сығыш яһаны. Сара ғаилә институты абруйын нығытыуға, халыҡты республиканың мәҙәни киңлегенә әүҙем йәлеп итеүгә, әхлаҡи эстетик нигеҙ булдырыуға, башҡорт фольклорын һаҡлау һәм үҫтереүгә, ғаилә ҡиммәттәрен популярлаштырыуға йүнәлтелгән. Лауреаттар ғаилә ҡиммәттәре, ғаилә кәсебе, ғаилә ижады номинацияларында билдәләнде. Проект финалында бөтәһе 23 ғаилә ҡатнашты. Әйткәндәй, быйыл өлгөлө башҡорт ғаиләһе 2022 конкурсының географияһы күпкә киңерәк. Бөтә еңеүселәр дә Башҡортостандың мәҙәниәт министрлығының дипломдары һәм ҡиммәтле бүләктәре менән билдәләнде. Ә Гран-при яуласы Хөснуллиндар ғаиләһенә 100 000 һум күләмендәге аҡсалата приз тапшырылды. Сибайдан Мәрйәм һәм Рауил Хәсәновтар ғаилә ҡиммәттәре номинацияһында 3-нче урынды яуланы. Был конкурс шул тиклем матур үтте. Матур итеп әҙерләнгәндәр, беҙҙе бик йылы ғына ҡаршы алдылар. Унда бөтәһе республиканан 21 еңеүсе ғаилә килгән ине. Ләкин шулар араһында ла еңеүселәр, тағы ла еңеүселәр билдәләнде. Шулар араһында беҙ дә бар. Беҙ ғаилә ҡиммәттәре номинацияһында ҡатнашып, 3-нче призлы урынды алдыҡ. Был конкурста ҡатнашыу беҙгә шул тиклем дәрт, ҡеүәт, көс, энергия бирҙе. Дәртләнеп ҡатнаштыҡ һәм һөҙөмтәһе беҙҙең өсөн булды. Ул эш һөҙөмтәле лә түгел, ә беҙ ул конкурсҡа барғас Өфөлә күп ғаиләләр менән ҡатнашып, аралашып, үҙебеҙгә фәһем алдыҡ, дуҫтар күбәйҙе, аралашыу үҙе кәйефте күтәрә. Менә шулай итеп, матур итеп беҙ осрашыуҙар менән йөрөп ҡайттыҡ. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ижади бәйге 3 этапта үтте. Конкурстың һайлау турҙары республиканың 7 зонаһында уҙғарылды. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе бәйгеһе 2021 йылдан алып, Етегән ғаилә һәм мөхәббәт көнө байрамы сиктәрендә үткәрелә. Етегән башҡорт байрамы 2016 йылдан яҙҙың тәүге көнөндә, йәғни бөгөн 1 мартта ойошторола. Конкурста ҡалабыҙ намыҫын уңышлы яҡлаусы Хәсәновтарҙы тағы берҙе ҡотлайбыҙ һәм артабанда халҡыбыҙ йолаларын, ғаилә ҡиммәттәрен киләһе быуындарға еткереүгә тос өлөш индереүҙәрен теләйбеҙ. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиков, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңлыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы Instagram, бәйләнештә һәм YouTube сәлтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. Торговый центр «Фабрикант» приглашает за покупками. Широкий выбор качественной обуви, детский гипермаркет, мебель и техника. Безопасно и удобно для покупателей. Город Магнитогорск, Ленина 89, здание обувной фабрики.